ni sala no lamsago bayasok tini haino na bejur house tungni no saklai rika 1579 normal pelak khadi hinai backup norok chajago thwngmano 8/4 tini charge tong no ang anmote ending house line no nang 8/4 na backup khiklai marika tamhla 8/4 tini chance kabang gai yang bejur house 1/579 house nongna normal pelak khadi saka bejur house chance kabang zero ending chance kabang final bagi apon bagi nongna tini nongna saklan bagi mapayo gai norok chajago thwngmano norok like subscribe khadi norokni hamjakmung nago norokni hamjakmung waisa o channel tongnai gai khulumkha bayasang tini jota aswkno bejur house zero ending nai thwngli bayasang aswkhe tini salo 11 tarik 7 mas 2024 ni salo norok game play khai mano hinui aswkhaio hambai.